Riigikogu valimiste järel esitati Vabariigi valimiskomisjonile 14 kaebust, millest ühtegi ei rahuldatud. Kaebajad, kes ei olnud otsusega nõus, said 3 päeva jooksul pöörduda Riigikohtusse. Seda võimalust ka kasutati ning Riigikohus sai kokku 22 valimiskaebust. 8 on ära lahendatud ja kokku peaks olema vist 14 lahendamata kaebust praegu veel. Meil on aega 7 tööpäeva, nüüd viimane päev peaks olema 27 märts, kui need loodetusti kõik kokku saavad. Me panime täna kõikidele nendele kaevustele kohtu koosseisud. Igal ühel on 3-liikmeline kohtu koosseis, kes siis seda arutab, sest me peame iga ühes suhtes ka otsuse tegema ja seda ka motiveerima, kirjutama, põhjendama. Arvuliselt on see kõrgem kui tavaliselt, aga kaebate arvu vaadates jälle on see umbes tavapärane, et siin mõni inimene esitas rohkem kaebusi kui üks. Riigikohtu esimees Villu Kõve kinnitusel oli kaebuste sisu erinev. Suhteliselt ühed ja samad inimesed, kes siis kaebavad kas e-hääletamise peale, vangide hääletamise peale, kandideerimisõiguse peale, siin oli ka rahvastikuregistri inimeste elukoha muutmise muudatuste peale on olnud sellised kaebused on siis esitatud. Vabariigi valimiskomisjon registreerib kandidaadid alles pärast seda, kui Riigikohus on kõik valimiste kohta esitatud kaebused läbi vaadanud. Minekus on 24. märtsil näiteks registreeritud Riigikogu liikmed, et natuke ikka läheb aega. Kui Riigikohus on 27. märtsiks oma otsused teinud ja Vabariigi valimiskomisjon valimistulemused kinnitanud, saab president Kersti Kaljulaid teha ettepaneku valitsuse moodustamiseks Reformierakonna esimees Kaja Kallasele.